Подписка. Ыытыаххыт иннинэ хайаан даҕаны суруттарыаххытын наада буолар. То бүгүн биһиги эмиэ дьэ саҥа кинигэ диэн рубрикабытын эһиэхэ анаан болҕомтоҕо таһаарабыт. Бичик национальнай кинигэ кыһатын маркетолога Анна Индеева бүгүн биһиэхэ кэпсии кэллэ. Үтүө хааска хастарданна. Үтүө хасарданан Пелагея Алексей, үтүө хасарданан күндү ааҕааччыларбыт. Бу күннэргэ биһиэхэ саҥа кинигэлэрбититтэн Николай Курилов юкагир тылынан суруйбут кэпсээннэрэ уонна пьесата нуучча тылынан перевод тылбаастаммыт кинигэтэ «Полунной тундре» диэн кинигэбит таҕыста. Ону таһынан Иван Горнай хоһооннорун хомуурунньуга таҕыста. Аата «Саха омук буоларбынан» диэн ааттаах. Бу манна Иван Горнай хоһоонноро үйэ чиэппэрин быһа суруйбут хоһоонноро хомуйбут хоһоонноро киирдилэр. Сөп. Ону таһынан биһиэхэ дьэ күүтүүлээх кинигэбит кэллэ. Кистэлэҥнээх Саха сирэ, дьулаан көстүүлэр, дьикти сирдэр диэн ааттаах кинигэбит. Бу манна Сахабыт сиригэр оттон биллэн турар өссө даҕаны чинчиллибэтэх муннуга элбэх. Дьон эҥин араас дьиктини наука кыайан быһаарбатын көстүүлэрин түбэһэ көрөрө баар суол. Ол бу, бу кинигэҕэ холобура чөчүөккэ, сүллүүкүн, чучуна курдук дьулаан уонна атын даҕаны дьулаан көстүүлэри, арааһынай үһүйээннэри, номохтору уонна дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэлэри ааҕыаххытын сөп. Сөп. Аны таһынан биһиги кырачааннарбытыгар бу бу эрэ күннэргэ саҥа кэллэ сахалыы оонньуур диэн таһаардыбыт. Бу курдук хомулук оонньуурдар кэллилэр. Көрөргүт курдук бу саха сандалыта бар. Манна бу буллааны мас оҥоһуктар. Манна була кырачааннарбыт ровно миэстэлэрин буланнар угуохтаахтар. Бу холоро отонноох ыаҕайа, манна биһи көрөбүт ытык сытар, баахыла, бу алаадьылар тураллар, чороон баар. Манна кырачааннар оттон илиилэрин быччыҥнарын сайыннараллар, логикалара, токкуйдуур дьоҕурдоро, уонна даатын туохтара моторикалара барыта сайдар буллаҕа дьэ. Холобура бу маннык баар, аны таһынан буллаҕына мас пазл баар. Бу манна кырачаан кырачааннар эмиэ кыргыттар уолаттар тураллар көрөргө курдук манна эмиэ оҕолор илиилэрэ сайдар, логикалара, толкуйдуур дьоҕурдара бу маннык уган хайыыллар, хомуйаллар. Саха уһуйааннарыгар, кырачааннарга, атын ийэлэргэ эҥин дээх туһалаах оонньуур буолуоҕа. Ону таһынан оттон бириэмэни, чаһыыны, күнү-дьылы сахалыы үөрэтэргэ аналлаах эмиэ маннык чаһыы таҕыста. Бу көрөргү курдук маннык стрелкалардаах, маннык хамсатыан сөп, дьыл кэмин көрүөн сөп, сайын, саас диэн. Ол курдук холобура ыйдарбыт тураллар, бу сахалыы ааттара, сахалыы бэлиэлэрэ. Билигин холобура муус устар онус күнэ бу маннык угар уонна дьэ сэрэдэ. Ол курдук биһиги үөрэ-көтө оҕолорбутугар маннык саҥа оонньуурдары, сахалыы тыыннаах кинигэлэри, оонньуурдары таһаара турабыт. Элбэхтик ааҕыҥ, билиилээх, ситиһиилээх буолуҥ. Аны бу үтүө сырда кэлэн туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт, эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт.